Gue. Bukan. Gue suruh baju. Eh, Pagi-pagi udah berisik di kampung orang, lu kagak tahu juragan gua lagi ada acara. Bang, orang tua ibarat keramat, kalau abang ngomong jangan suka nyakitin hati. Saya datang sama rombongan Bang Satria mau numpang lewat. Mohon abang terima dengan senang hati. Kagak salah Bang Satria beli lemari, tapi sayang kagak ada don pintunya. Kagak salah Bang Satria jauh-jauh datang kemari, tapi sayang beribu sayang, Ponovi udah ada yang punya. Biar kata Bonovi udah ada yang punya, tetap Bang Satria yang bakal jadi. Eh bang, seorang mualim punya banyak teman mengajari kita menuju surga. Syarat yang pertama, Bang Satria kudus muslim dan seiman kalau mau jadi pemimpin dalam rumah tangga. Satria dari lahir kuping kanannya dikasih ajan, kuping kirinya dikasih komat. Lantas? Alhamdulillah Bang Satria muslim dan seiman, sanggup buat mimpin keluarga dunia maupun akhirat. Nih bang, jagoan Ponovi nih bang. Cukup sedikit amat lah, dikit banyak kan bayaran sama. Kemaluan. Bulan roa jangan dihitung. Ah. Baca rawi kudu pelan-pelan. Emang benar? Gua malu sama arwahnya Bang Pitung. Ah. Kalau anak Betawi kagak bisa main pukulan. Coba. Asik. Lumayan goceng naik odong-odong dua lagu. Eh buset, odong-odong. Hujan berikut angin, eh kudu dipayungin si daun jati. Maksud lu? Di sini lu susah dibilangin, terpaksa di sini lu gue bikin mati. Ah, Ikan bawal dalam kuali. Hah? Gua teng-teng bukannya terong. Lantas? Lu jual bakal gua beli, lu keteng bakal gua borong. Buset, banyak duit dia. Bang, gampang gerobong daerah larangan lapar-lapar si kuda lumping. Maksud abang? Lu kalau ngomong jangan suka sembarangan, ntar gua gampar mulut lu bisa pindah ke samping. Eh, nyondong gua. Inyon lo digampar bewok lo. Pasang petasan di pohon kecapi, Ah. burung tekukur di pohon kenari. Lantas? Biar kata lu ada pasukan satu kompi nih, selangkah mundur pantang gua lari. Eh, kalau di sama orang nih, Apa? kudu kita doa. Nih, aku bantuin ya. Apa? Dari Bekasi membeli ember. Terus? Masih putar kembali semua. Kita ucapin banyak terima kasih buat yang udah nyawer. Semoga sehat dan panjang umur. Bagian sama gua. Nah, terus. Terus, terus. Baju gua hitam, baju gua biru. Ah. Banyak dijual di toko-toko. Lantas? Ini hari kita berantem biar seru. Ah. Cari tambahan bakal di rokok. Dari bocil biar Bapak mau berapa bang? Ayo, mana kayak torun gede banget. Pecah pala lu nih. Ya pecah pala. Duit mini, duit mini. Buat lu. Tapi sih emang bohongan berantemnya. Duitnya juga Jul, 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 Jul. Mana Jul, Jul, Jul? Otak apa mata ini? Tuh, Pukul lo. Udah kayak kembang anu, kembang karung. lu biar mata gue belek kan juga namanya duit lah ya, ya. Kelihatan. Bener kan? Bener. Apa harus sakit? Eh, jangan dulu. Jawara palanya halus-halus banget. Bingung. Eh abang gua boleh lu jatuhin. Ah. Tapi nih, Apa? dari Cianjur terus Kalibata undur-undur dari kota Palu. Di hari gua terlanjur berkata lebih baik lu mundur daripada menanggung malu. Nah, ayo lo. Emang di tangan tangan kiri, ini tangan kanan kepel gua sama dia. Lu ngomong-ngomong aja. Lantas. Seberapa hebat lu punya mainan di hari si Panjul tadi kan? Oh begitu? Iya. Lah ayo. Duh, duit gue balik kemana ya? Kan di sini perasaan. Tuh. Omongan beli nanas, beli Oi. kawatnya sebuntelan. Nih hari omongan lu bikin gua panas. Kita lihat seberapa kuat kita punya kepala. Nah, nah lu. Terus Jul, terus. Biarin seksa bae dia mah. Peta tuh. Tahu peta. Mengapa? Gue udah kalah. Masa mau dibanting lagi? Hah? Bewok, Apa? lu kan abang ipar gua. Iya. Kenapa kau pelan-pelan jangan begini? Oh, tuh. Lu mikir, Bang. Ayo pukul. Bang, tabuk bang. Tabuk biar kuat. Gampang, kerja nih, nih, nih. Gua merem ditabok gua pengantin. Eh, ikhlas aja dah, Remo. Iya, iyalah. Wah, lu beneran sih. Tibang begitu doang. Dia mau kepleset itu. Eh, Panjul. Saweran belum bisa buat DPPC, jangan berhenti berantem. Wah. Ada yang nyawer lagi nggak? Ada gimana lagi nggak? Lagi nih gua kalau ada yang nyawer lagi. Eh bang ikan betutu dibelah-belah. Pergi ke Cibeteng terus ke Cisauk. Ah. Palang pintunya Ponopi udah ngaku kalah. Bang Satria yang ganteng saya persilakan masuk. Waduh. Bang, Apa? berhubung ada yang nikah, saya punya pesan bekal pengantin. Apa bang? Bang Satria, baju hitam tanah hitam, potong dua simpen dalam peti. Iya. Ntar kalau udah nikah jangan suka pada berantem, kalau bisa sampai tua hidup semati. Nah, kalau itu ada pantun juga Tuh. buat Bang Satria ya. Ya, apa? Dengerin ya, nih, dengerin nih orang sekampung pantunnya buat nganten. Ya, Bang bikin tape sekitar hitam. Pantas. Tanam palem mana tanahnya? Nih hari capek-capek gue pada berantem. Ntar malam Bang Satria sama Ponopi tinggal enaknya. Ya, el pakai disebut yang begitu loh. Bagaimana bang? Bang, kalau begitu, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.